Sharp key signatures. At the start of every piece of sheet music, you will see a key signature. This is a group of sharps or flats that designate chromatic alterations to every note of the staff. Key signatures also help establish what the tonic note of a scale is, and what major or minor scale is considered to be diatonic. It does this by gently reminding you, every 8 measures or so, that you are most likely not playing in C major. The real-world equivalent of this are those annoying notifications you get on your phone to remind you to stop checking Facebook and play Candy Crush instead. Sharp key signatures tell you that you are playing in G major, D major, A major, E major, B major, or F sharp major. It does this by placing sharps, or hashtag symbols if you're a child, on various lines and spaces of the staff to indicate which of the following notes is sharped. To determine what key you are in, simply look at the rightmost sharp, identify it, and go up one half step. If you forget the order in which sharps must be placed on the staff, remember this helpful word, FGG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 G